Mari Mbak Yuni. Iya Mas Kasman, titip salam yo buat Mbak Tini. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Bapak. Sarimbit toh. Por. Maaf be, saya lagi bawa penumpang. Ya elah, gue juga tahu. Lo kira mata gue buta. Kalau tahu ngapain nyetop saya? Gue cuma mau nanya. Nanya apa? Lo lihat si Ojak sama Tisna kagak? Enggak be, maaf be, permisi. Din, HP gue ngapa ya? Emang kenapa, Be? Kagak mau nyala. Habis kali baterainya. Gue udah cas semalaman, gue pakai sebentar. Masa udah habis lagi baterainya? Coba sini, Din lihat. Emang lo bisa benerin HP? Kagak, Be. Din mana ngerti masalah HP. Terus lo mau ngapain lihat-lihat HP gue? Emang kalau habis lo pelototin HP gue bisa nyala? Mau kemana, Din? Mau kondangan? Kagaknya. Udin mau ke parkiran aja. Wangi amat mau ke parkiran doang. Emang kagak bolehnya ke tempat kerja pakai parfum. Pakai parfum kan kagak dosanya. Iya. Kalau enya lihat-lihat, lo makin mirip sama almarhum babe lu, Din. Pastilahnya Udin kan anaknya enya ama babe. Be, Din jalan dulu ya. Jalan lu siang amat. Kaki lima lagi sepi, Be. Lah, emang si Kasman sama si Indro kagak dagang? Kagak. Kasman sama Indro lagi ke Semarang. Ke acaranya Kasman, nikahan. Loh, emang kalau dia orang kagak dagang, lu malas dagang gitu? Kagak juga sih, Be. Lah terus ngapain lu jalan kesiangan amat? Assalamualaikum. Salam. Pur, jangan kesiangan. Din, ntar siang Nyak mau ke rumah orang tuanya si Emput. Ngapain, Nyak? Nyak mau ngomong sama orang tuanya si Emput. Nyak kagak jadi ngelamar si Emput. Buat apaan ini, Din? Buat ongkos Nyak ke rumah Emput. Banyak amat, Din. Biar Nyak lancar nyampe rumahnya Emput. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Im, HP lu matiin. Gua telepon-telepon kagak masuk-masuk lo. Kagak, HP gua rusak. Ah, marah-marah aja lu. Kalau HP lu rusak kenapa kagak ganti? Sayang duitnya, Rod. Kalau bisa dibetulin, gua betulin aja. Dasar lu pelit, Im. Sono betulin. Gua mau ke rapat RT dulu. Gue tadi telepon lo. Gue mau ngajakin lo bareng. Iya bentar, gue ngabisin kopi gue dulu. Beh, Masya Allah. Babe tadi siapa yang marahin? Tuh si Murad. Lah terus Haji Muradnya sekarang mana? Pergi. Yalah. Babe mau kemana? Ke ITC, betulin HP gua. Ya udah Be, telepon aja tukang ojek. Lu gimana sih Sur? Kan HP gua mati. Assalamualaikum. Bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man. Berangkat sekarang toh? Iya, Ndro. Rombongan keluarga gua udah di rumah Cang Dulo yang di kebun kacang. Oh, mobil sewanya udah di sana? Udah. Hah, saya kira berangkatnya dari Rawa Bebek, Man. Ya kagak lah, Ndro. Masa yang tua jauh-jauh kemari dari kebun kacang bisa diomelin gua. Ya, kita berangkat. Ayo, bentar ya, Man. Tak ambil tas dulu. Ya. Bu. Iya, Pak. Bapak berangkat sekarang ya. Iya, Pak. Tapi jangan lupa loh, Pak, oleh-olehnya buat Ibu. Iya, Bapak nggak bakalan lupa, Bu. Oleh-oleh ke Semarang loh, Pak. Iya, nanti Bapak belikan jajanan khas Semarang. Loh, ya jangan jajanan toh, Pak. Lah terus Ibu mintanya apa toh? Sarimbit, Pak. Jadi kalau kondangan, berarti Ibu sama Bapak serasi. Ya toh? Ya udah, Bapak pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari Mbak Yuni. Iya Mas Kasman, titip salam yo buat Mbak Tini. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Bapak. Sarimbit toh? Pur. Maaf Be, saya lagi bawa penumpang. Ya elah, gue juga tahu. Lo kira mata gue buta. Kalau tahu ngapain nyetop saya? Gue cuma mau nanya. Nanya apa? Lo lihat si Ojak sama Tisna kagak? Enggak, Be. Maaf, Be. Permisi. Coy. John. Lo mau beli bubur? Kamu jualan bubur kan, coy? Ya iyalah. Lo kagak lihat nih gerobak bubur. Ya berarti bener aku mau makan bubur, masa makan mie ayam, masih nanya. Update status, lucu itu lihat tukang bubur cemberut, kayak pinguin sakit gigi. Cekak, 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 cekakak. Cekakak. Jak. Apa, Be? Abis ini lu anterin gua ke ITC ya? Loh, Babe telepon Tisna aja. Lah gua ke ITC justru mau ngebetulin HP gua yang rusak. Jadi gua kagak bisa nelpon. Ya udah tunggu bentar nih nganterin dia dulu Gang 5. Ya udah, gua keburu lapar ya, jangan lama-lama. Tis. Babe mau ngojek? Babe mau kemana? Anterin gua ke ITC. Masya Allah, Be. Kalau ke ITC mah duduknya di belakang atuh, Be. Banyak polisi. Elah, Tis, ini hari mah belum ada ya. Ayo jalan. Berangkat. Punya saya, Be. Berangkat. Lu jadi berangkat sekarang, Man? Iya, Be. Doain ya biar semuanya lancar. Lu ngapain di sini berdua? Lagi nungguin bajai, Be. Waduh. Ke Jawa naik bajai lu. Be. Ya enggak tuh, Be. Masa ke Jawa naik bajai? Pasti naik bis atuh. Ya kan, Bang Kasman? Kagak, Kak Tisna. Naik mobil rental. Saya sama Indro lagi nungguin bajai. Mau ke kebun kacang ke rumah cang saya. Tuh kan naik mobil rental. Ah, ribut amat lu, Tis. Berangkat. Sama saya, Be. Berangkat. Nih, John. Coy, dulu kamu beli motor buat Bobby berapa duit, coy? Ah, ternyata bener nih. Lo ya yang ngerayu-ngerayu Bobby supaya jual motor ke lo? Siapa yang ngerayu-ngerayu? Aku cuma nanya-nanya, nyuruh Bobby jual motornya ke aku. Itu namanya ngerayu, coy.